الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولشيخنا واجعله مباركا أينما كان، واجعل مجلسنا هذا مباركا يا رب العالمين. قال الإمام النووي رحمه الله في كتابه رياض الصالحين: باب فضل تعجيل الفطر وما يفطر عليه وما يقوله بعد إفطاره. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. متفق عليه. وعن أبي عطية قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقال لها مسروق: رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير، أحدهما يعجل المغرب والإفطار والآخر يؤخر المغرب والإفطار. فقال: من يعجل المغرب والإفطار؟ قال: الله يعني جود. فقالت: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. رواه مسلم. قول يألو يقصر في الخير. عن أبي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عبادي أعلهم في طاعات مثال حسن. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من هنا وأدبر من هنا وغربت الشمس فقد أفطر صائما. قال رحمه الله: فضل تعجيل الفطر ويفطر عليه وما يقوله بعد إفطاره. هذه ترجمة المؤلف رحمه الله وضعه لهذا الباب، وهو يشتمل على ثلاثة. الأول فضل تعجيل الفطر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Bab dari kitab Riyadhus Shalihin masih dalam pembahasan surat puasa. Bab yang diberikan judul oleh Imam Nawawi di Ta'jilil Fitri wa ma yaftaru wa ma yaquluhu ba'da ifṭarihi. Diberikan oleh Imam Nawawi, dan di dalam bab ini ada 3 kandungan. الثاني ما يفطر عليه ما يستحب أن عليه صالح ما يقوله بعد إفطاره، يعني ما يسن أن يدعو به عند إفطاره. Yang pertama ialah utamaan berpuasa. Yang kedua ialah apa yang diiman ketika berbuka puasa, dan yang ketiga ialah doa apa yang disunahkan ketika وذكر رحمه الله الأمرين الأولين ونسي الثالث، وهو ما يقوله الصائم عند فطره بعد إفطاره. ماذا يقول؟ يعني ما يسن له أن يدعو. والذي ورد في هذا من الأحاديث هو أن يقول الصائم عند فطره: ذهب الظمأ وابتلت وثبت الأجر إن شاء الله تعالى. وأيضا: اللهم لك صمت ولك أفطرت. والعلماء يقول. Kemudian beliau membawakan hadis-hadis yang berkaitan dengan doa-doa yang dia ketika berbuka. Seharusnya ada hal yang serupa dari mu'alif, yakni apa yang dibaca setelah berbuka. Dan dibawakan oleh Syekh di sini oleh Imam Nawawi, doa ketika berbuka misal dhahabat dhama'u wa batalatil uruku, dan doa Allahumma laka sumtu. إن هذه الأذكار لم تثبت بطريقة صحيحة لأن أسانيدها ضعيفة. Bagian ulama
menyebutkan hadis-hadis yang disampaikan ini secara sanad ialah hadis yang sahih, ya. فيدعو الصائم بما حب عند فطره أي قبيل فطره وبعد فطره. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن لصائم عند فطره دعوة لا ترد. Maka hendaknya seorang yang berbuka puasa dia membaca doa sebelum dan juga sesudah berbuka. Karena sebagaimana hadis sahih yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW, seorang yang berpuasa memiliki doa yang mustajabah yang tidak akan tertolak. ثم قال عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. هذا حديث سهل بن سعد الساعدي الأنصاري الخزرجي الصحابي الجليل، عاش نحو 100 عام وتوفي سنة 91 للهجرة، وهو آخر الصحابة موتا بمدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis yang pertama ialah dari Sahal bin Sa'ad, bahwasanya Rasulullah SAW pernah bersabda, senantiasa manusia di atas kebaikan selama dia mensegerakan ketika berbuka puasa. Bersegera ketika berbuka puasa. Hadis muttafaqun alaih. Perawi hadis ini sahabat Sahal bin Sa'ad al-Khazraji al-Ansari. Beliau termasuk sahabat yang paling terakhir wafat di Madinah, yakni tahun 91 Hijriyah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر، والحديث دليل على استحباب تعجيل الفطر يعني عند دخول الوقت، وقت الفطر يعني عند غروب الشمس لا يؤخر. إذا غربت الشمس أو سمع المؤذن فلا يتراخى لا يتأخر وإنما يعجل الفطر. Nabi SAW bersabda, senantiasa manusia berada di atas kebaikan selama mensegerakan berbuka puasa. Hadis ini merupakan dalil disunahkannya seseorang untuk bersegera berbuka puasa ketika sudah masuk waktu berbuka. Kapan? Yakni ketika azan maghrib, ketika masuk waktu maghrib. Maka hendaknya seseorang langsung dia membatalkan puasanya dengan berbuka ketika mendengar azan tanpa harus menunggu azan itu selesai. قال وعن أبي عطية قال دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها، وهي ملك بن عامر الوادعي وهو تابعي مشهور بكنيته هذه، يعني أبا عطية. يقول دخلت أنا ومسروق بن الأجدع الوادعي رحمه الله تعالى على عائشة رضي الله عنها، قال لها مسروق رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير. Hadis yang kedua dari Abu Atiyah, seorang tabi'in. Beliau mengatakan, suatu ketika saya pernah bertamu, ya, dan juga Masruq al-Wadi'i bertamu kepada ibunda Aisyah radhiyallahu taala anha. Maka Masruq pun mengatakan, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kilahuma la ya'lu 'anil khair. Ya. Ada seorang laki-laki dari kalangan sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang keduanya tidak pernah kosong dari kebaikan. رجلان من الصحابة رضي الله عنهما، يقول مسروق يعني إن رأينا اثنين من الصحابة كل منهما لا يألو عن الخير، يعني كل منهما لا يقصر في الخير. Ada seorang laki-laki dari kalangan sahabat Muhammad SAW, keduanya tidak pernah ya'lu, la ya'lu, tidak pernah melewatkan, tidak pernah menggampangkan dari kebaikan.
أي أن كل منهما صاحب فضل وحرص على الخير. yakni orang yang memiliki semangat di atas kebaikan. أحدهما يعجل المغرب والإفطار. أحد الصحابيين يعجل صلاة المغرب، لا يتأخر في إقامة الصلاة بعد الأذان، ويعجل الفطر، والآخر يؤخر المغرب Yang pertama ialah dia yang mensegerakan sholat maghrib dan juga mensegerakan berbuka puasa. Yakni dia segera berangkat menuju masjid ketika mendengar adzan. إفطار يؤخر صلاة المغرب يعني لا يعني أنه يخرجها عن وقتها، وإنما يتأخر ما يقيم الصلاة بعد الأذان بمدة يسيرة، بل يتراخى إلى آخر وقت المغرب. Kemudian keadaan orang yang kedua ialah orang yang mengakhirkan sholat maghrib dan mengakhirkan buka puasa. Mengakhirkan sholat maghrib di sini ialah dia sholat di ujung waktu maghrib, ya, masih dalam waktu maghrib akan tetapi hampir menjelang waktu maghrib itu selesai, berakhir. ويؤخر الإفطار عند الصوم. وقالت عائشة رضي الله عنها: من يعجل المغرب والإفطار؟ قال: عبد الله، يعني ابن مسعود رضي الله عنه. Kemudian Ibunda Aisyah radhiyallahu anha bertanya, siapa yang mensegerakan sholat maghrib dan mensegerakan berbuka puasa? Maka Masruq menjawab Abdullah, yakni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Fi qawlihi yani bin Mas'ud huwa tafsir min al-muallif min an-Nawawi. فقالت عائشة رضي الله عنها: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع. Penafsiran Ibnu Mas'ud di sini ialah sebagaimana ditafsirkan oleh Imam Nawawi menjelaskan hadis ini. Kemudian Ibunda Aisyah mengomentari, demikianlah yang menjadi kebiasaan Rasulullah SAW yang beliau perbuat, yakni ketika berbuka puasa tentunya. والصحابي الآخر الذي كان يؤخر صلاة المغرب يعني لا يعجل، يتراخى قليلا بإقامة الصلاة ويؤخر الفطر هو أبو موسى الأشعري رضي الله عنه كما جاء في روايات أخرى. Dan orang yang kedua yang mengakhirkan sholat maghrib dan mengakhirkan berbuka puasa di sini ialah Abu Musa al-Asy'ari, sebagaimana dalam riwayat yang lain. الحديث يدل على استحباب أمرين: تعجيل الفطر وقد ذكرناه بعد دخول الوقت، والثاني تعجيل صلاة المغرب، يعني لا يكون هناك وقت طويل بين إقامة الصلاة وبين الأذان في صلاة المغرب. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Maka pada hadis ini ada pelajaran disunahkan yang mensegerakan sholat maghrib dan juga mensegerakan berbuka puasa, yakni mensegerakan sholat maghrib ketika sudah dikumandangkan adzan, ya, tidak terlalu panjang karena waktu maghrib itu waktu yang pendek. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. الحديث أخرجه الترمذي وحسنه وصححه ابن حبان وحسنه الحافظ ابن حجر وضعفه آخرون من علماء الحديث، لكن معناه صحيح. Hadis berikutnya dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, beliau mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, Allah Ta'ala berfirman, hambaku yang paling aku sukai, yang paling aku cintai di sisi Allah, di sisiku, di sisi Allah ialah hambaku yang mensegerakan buka puasa. Hadis riwayat Tirmidzi
Imam Tirmidzi mengatakan hadis ini hadis hasan dan juga dihasankan oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Akan tetapi sebagian para ulama hadis menyebutkan hadis ini hadis yang dhaif. Akan tetapi seandainya hadis ini dhaif, ya Syekh menyebutkan secara makna benar, وهو دال على ما ذكرناه من استحباب تعجيل الفطر بعد دخول وقت المغرب. Yakni benar secara makna anjuran menyegerakan berbuka puasa tatkala sudah mendengar azan atau sudah masuk waktu maghrib. قالوا عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل منها هنا، يعني من جهة المشرق، وأدبر النهار منها هنا، أي من جهة المغرب، وغربت الشمس فقد أفطر الصائم، يعني فقد حل له الفطر. فالعبرة حينئذ هو غروب الشمس، لكن الأذان علامة عليه لمن لا يبصر الشمس بأن يكون في الأبنية في البنيان وما يراقب الشمس مثلا وينظر إليها، فحينئذ يعتمد قول المؤذن إذا كان يعلم أن المؤذن ثقة وعالم بالوقت ولا يؤذن إلا عند دخول الوقت، وإلا فالعبرة هو غروب الشمس إذا رآها بعينه، فلو كان في مكان يبصر الشمس جيدا ورآها غربت فإنه يحل له الفطر. Hadis berikutnya dari Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, jika malam itu telah datang dari sisi ini, yakni dari sisi arah barat, dan jika siang sudah pergi, yakni dari sini, yakni dari menuju arah barat, ya. Karena apa? Karena matahari itu bergerak, ya, matahari bergerak yang pergerakan matahari itu mempengaruhi atau menjadi patokan pergantian waktu sholat, ya. Faqad aftara shaim, maka apabila sudah masuk waktu maghrib maksudnya, maka sungguh seorang yang puasa sudah boleh untuk berbuka. Hadis muttafaqun alaih. Hadis ini beliau sebutkan, kata Syekh hafizahullah ta'ala, seseorang boleh berbuka puasa ketika memang sudah waktunya, meskipun dia tidak melihat matahari. Kenapa? Dimungkinkan seseorang misal berada di dalam gedung, di dalam bangunan, sehingga tidak bisa melihat matahari. Akan tetapi apabila ada pengkhabaran dari seorang muazin, ya tentu muazin yang dipercaya, yang dia benar-benar mengetahui, menguasai perubahan waktu-waktu, tahu ilmunya tentang waktu-waktu sholat, maka ini bisa dijadikan hujah, boleh beramal dengan pengkhabaran dari muazin tersebut. من حكمة الله ورحمته سبحانه أنه ربط العبادات المؤقتة كالصلاة والصوم ربطها بالعلامات الحسية التي يدركها كل إنسان. Hadis ini ada pelajaran bahwasanya termasuk bentuk kemurahan rahmat Allah Subhanahu wa taala, waktu-waktu sholat, waktu-waktu puasa, berbuka itu bisa diketahui dengan panca indera. Ini merupakan kemudahan dari syariat kita, sehingga setiap manusia bisa mengetahui waktu-waktu tersebut. والتي تكون في كل زمان ومكان، طلوع الفجر، غروب الشمس، زوال الشمس ونحو ذلك. Sehingga setiap kita bisa mengamati matahari terbit, matahari tenggelam, atau pergeseran matahari, zawal matahari. مما يراه الإنسان ويعرفه في كل زمان ومكان، وهذا رحمة من الله وفضل. Sehingga setiap orang bisa melakukannya, yakni mengetahui waktu-waktu tersebut kapanpun dan dimanapun, dan ini merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, kemurahan Allah Subhanahu wa taala. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم
فلما غربت الشمس قال لبعض القوم يا فلان انزل فاجدح لنا. فقال يا رسول الله لو أمسيت. قال انزل فاجدح لنا. قال إن عليك نهارا. قال انزل فاجدح لنا. قال فنزل فجدح لهم فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال إذا رأيتم الليل قد أقبل من ها هنا فقد أفطر الصائم، وأشار بيده قبل المشرق، متفق عليه. قوله اجدح بجيم ثم دال ثم حاء مهملتين أي يخلط السويق بالماء. وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات، فإن لم تكن رطبات فتميرات، فإن لم تكن تميرات حسى حسوات من ماء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. سنت. قال رحمه الله وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه الصحابي الجليل ابن أبي أوفى الأسلمي، شهد الحديبية وشهد بيعة الرضوان وشهد حنينا وخيبر، وهو آخر من مات من الصحابة رضي الله عنهم بالكوفة. توفي سنة 86 للهجرة وقيل سنة 87، وهو من صغار الصحابة رضي الله عنه. قال سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صائم. Hadis berikutnya dari Abu Ibrahim Abdullah bin Aufa. Abu Ibrahim Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu al-Aslami, beliau merupakan sahabat yang paling akhir wafat di Kufah, yakni di tahun 86 Hijriah. Beliau mengatakan suatu saat pernah kami berjalan bersama Rasulullah SAW dalam keadaan Nabi SAW puasa. وكان هذا السير في فتح مكة لأنه خرج إليها. Dan Abu Ibrahim Abdullah bin Abi Aufa tadi merupakan sahabat yang banyak mengikuti peperangan, ya, perang Hunain, ikut Baitur Ridwan, ikut perjanjian Hudaibiyah, ya, dan perang-perang yang lain, ya. Ikut perjanjian Hudaibiyah, ikut Baiat Atur Ridwan, ikut beberapa peperangan, misal perang Hunain dan perang yang lain. Beliau mengatakan suatu ketika kami bersama Rasulullah SAW membersamai beliau dalam suatu perjalanan dan beliau dalam keadaan puasa. Disebutkan di sini ialah ketika beliau safar hendak Fathu Makkah, ya, hendak menyerang kota Makkah, ya, ketika itu. Alaihi salatu wassalam fi as-sanah الثامنة من الهجرة في رمضان. قال فلما غربت الشمس، yakni di tahun 8 Hijriah, ya, di tahun 8 Hijriah ketika bulan Ramadan. Jadi peperangan ini terjadi, perang Fathu Makkah ketika bulan Ramadan. قال لبعض القوم وهو بلال رضي الله عنه يا فلان انزل فاجدح لنا. الجدح هو تحريك المجدح في السويق، والمجدح هي عصا تحرك في السويق. السويق ما معه حنطة أو شعير يخلط ببعضه ويشربه الإنسان، والمجدح ما يحرك فيه. Dan tatkala matahari tenggelam, maka Nabi SAW berkata kepada suatu kaum, berkata kepada sekelompok orang. Dalam syarahnya disebutkan, kata Syekh, ini ialah kepada Bilal bin Rabah, ya, yakni wahai fulan, anzil fajdah lana, ya, persiapkan untuk makanan berbuka puasa. Jadi fajdah lana ini
asalnya ialah mencampur adonan gandum dengan madu, ya, dicampur antara gandum dengan adonan madu, yakni mempersiapkan untuk berbuka puasa. يعني عصا طويلة تكون ملتوية تحرك في هذا السويق ليختلط الماء بهذا الدقيق من الحنطة والشعير ويشربه الإنسان. فقال أي بلال رضي الله عنه يا رسول الله عليه الصلاة والسلام لو أمسيت يعني انتظر حتى يدخل المساء ويدخل وقت الإفطار. فقال عليه الصلاة والسلام Maka Bilal bin Abi Rabah mengatakan, wahai Rasulullah, seandainya amsaita, engkau menunggu dulu benar-benar datang waktu berbuka, benar-benar sudah datang waktu maghrib. انزل فاجدح لنا قال إن عليك نهارا. Kemudian Nabi mengatakan, berhenti sebentar dan siapkan makanan tadi. يعني أنا لا أزال أرى النهار موجودا. Kemudian Bilal menjawab lagi, sesungguhnya ini masih siang, yakni belum masuk waktu maghrib. يعني لأنه يرى الضوء وتعرفون حتى الشمس إذا غربت يبقى الضوء، يبقى شيء من الضوء. فقال عليه الصلاة والسلام انزل فاجدح لنا. قال فنزل فجدح لهم فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال إذا رأيتم الليل قد أقبل منها هنا فقد أفطر الصائم، وأشار بيده قبل المشرق، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. Kemudian perawi hadis menyebutkan akhirnya mereka berhenti dan menyediakan makanan berbuka untuk Nabi, ya, yakni campuran dari madu dan adonan tepung tadi. Fasyariba Rasulullah SAW, maka Nabi pun memakan atau meminum, ya, Nabi meminum campuran tadi, yakni berbuka puasa. Kemudian Nabi SAW bersabda, jika kalian telah melihat tanda waktu malam telah datang dari sisi ini, yakni Nabi menunjukkan arah timur, maka seseorang yang puasa boleh untuk berbuka. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. رجعت بلال رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم ليس معاندة وعصيانا، حاشاه أن يفعل ذلك رضي الله عنه، وإنما أراد أن يتأكد Dari hadis ini ada beberapa pelajaran. Jadi yang dilakukan Bilal bin Abi Rabah ketika menjawab biar waktu maghrib itu datang benar-benar telah datang waktu maghrib, bukan artinya Bilal ini membangkang, bukan artinya membantah Rasulullah SAW. Hanya saja ini dalam rangka kehati-hatian Bilal bin Abi Rabah. Yang dalam rangka apa? Yakin kalau itu sudah benar waktu maghrib. يعني ظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يتيقن غروب الشمس، فمن احتياطه يعني وتحرزه أراد أن يكرر السؤال حتى يعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتيقن أن الشمس غربت. قال وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي رضي الله عنه، هذا سلمان بن عامر الضبي البصري، صحابي جليل سكن البصرة ولا تعرف سنة وفاته، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم، يعني إذا أراد أن يفطر فليفطر على تمر. زاد الترمذي في روايته فإنه بركة، أي فإن التمر بركة للصوم. Hadis berikutnya dari Salman bin Amir ad-Dabbi as-Sahabi, seorang sahabat yang disebutkan oleh beliau tidak diketahui kapan tahun wafatnya, dari Nabi SAW bahwasanya beliau pernah bersabda, jika salah seorang kalian berbuka, maka berbukalah dengan tamr, dengan kurma. Apabila tidak didapati kurma, maka hendaknya dia berbuka dengan air, fa innahu tahurun, karena air itu suci.
Dalam riwayat yang lain ditambahkan hendak, karena kurma itu makanan yang diberkahi. طيب فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. إذن السنة أن يفطر على تمر، فإن لم يجد فإنه يفطر على ماء. قال فإنه طهور، أي الماء مزيل للخبائث الحسية والمعنوية، ويكون الماء مقدما على غيره من الأشربة. والحديث أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه الترمذي. Maka hadis ini ada pelajaran, disunahkan ketika seseorang berbuka ialah membuka berbukanya dengan makan kurma. Apabila tidak didapati maka dia minum dengan air. Karena air itu ialah suci secara maknawi dan suci secara hakiki. Dia bisa membersihkan dari kotoran secara hakiki dan membersihkan secara maknawi. Hadis riwayat Imam Tirmidzi dan Abu Dawud. وهذا مما يسميه علماء الوصول بالمستحب المخير المرتب. المستحب المخير المرتب. Ulama usul fikih menyebutkan di sini al-mukhayyar al-murattab. Ya, al-mukhayyar al-murattab yakni pilihan, ya. Dalam usul disebutkan ada pilihan yang secara urutan. Jadi ada sunah-sunah yang didahulukan atas sunah yang lain, yakni ada urutan-urutannya. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات، والرطبات جمع رطبة، وأقل الجمع 3 على قول الأكثر من العلماء، فيكون المستحب أن يفطر الصائم على 3 من الرطبات. Hadis berikutnya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau mengatakan adalah kebiasaan Rasulullah SAW berbuka sebelum sholat, ya, berbuka sebelum sholat dengan beberapa butir kurma. Rutobat ini lafadznya jamak, dan kata beliau jamak itu ialah minimal 3, maka sunahnya ialah memakan kurma dengan 3 biji minimal, ya. قال فإن لم تكن رطبات فتميرات، وأيضا تميرات. Dan kalau kita cari di terjemahan, rutobat itu ialah kurma yang masih basah, ya, kurma yang masih segar. جمع وأقل الجمع 3، خصوصا أنه صغر هذا الجمع فقال فتميرات. Dan apabila tidak didapati kurma basah, maka dia makan beberapa kurma kering. Dan kembali jamak di sini ialah minimal 3. Ya. Kalau tidak didapati 3 dari kurma basah, maka dia bisa makan 3 minimal dari kurma kering. قال فإن لم تكن تميرات حسوات من ماء. حسى هذه الكلمة تقال لمن يشرب الماء جرعة بعد جرعة، لا يشربه دفعة واحدة، وهذا هو المسنون أصلا كما جاء في أحاديث أخرى. Dan apabila tidak didapati lagi dari kurma kering, maka dia bisa berbuka dengan hasa. Hasa itu beberapa tegukan dari air. Karena dalam riwayat lain disebutkan memang sunnah ketika minum itu ialah 2 tegukan atau 3 tegukan. أن المسلم إذا شرب الماء لا يشربه دفعة واحدة، لأن أحيانا الظمأ يكون شديدا بالإنسان، فمن شدة الظمأ يتناول كأس الماء ويشربه كله دفعة واحدة، وهذا خلاف السنة. السنة أن يشرب جرعة بعد جرعة. Dan sunnahnya hendaknya seorang ketika minum air itu tidak sekali teguk, akan tapi beberapa teguk. Namun kita dapati terkadang ada orang yang sangat haus sehingga dia langsung minum 1 tegukan terus. Ya, ini tentunya menyelisihi yang sunnah, ya.
Tentu mengisi yang sunnah di sini bukan artinya dia berdosa ya. Akan tetapi ini tidak mendapatkan afdoliyah ya, keutamaan. Bisa dia meminum 2 kata syekh ya, 2 tegukan, 3 tegukan atau lebih dari itu. Intinya dia tidak meminum dengan 1 kali tegukan langsung habisnya. فهذا الحديث دل على استحباب إفطار المسلم على الرطب فإن لم يجد فالتمر. والرطب هو نهاية اكتمال نضج التمر حين تكون ممتلئة ماء، فإذا مضى عليها زمان وشاخ هذا الرطب فإنه يذهب ماؤه، فإذا ذهب ماؤه يسمى تمرا. والرطب أنفع للإنسان من التمر، فالأولى أن يقدم الرطب، فإن لم يجد فالتمر، فإن لم يجد حسى حسوات من الماء. قال رحمه الله: باب أمر الصائم بحفظ لسانه وجوارحه عن المخالفات والمشاتمة ونحوها. عن أبي هريرة Maka hadis ini ada pelajaran ketika berbuka ialah yang disunahkan sebisa mungkin dia dapatkan sunnah ya, memakan dengan kurma basah. Kalau tidak ditemui kurma kering. Ya, kalau tidak ditemui maka dia bisa minum air putih. Air putih ini didahulukan dari berbagai macam bentuk minuman ya. Jadi kalau ada minuman manis, ada air putih, maka didahulukan air putih secara dalil ini ya. Wallahu ta'ala alam bisawab. Ini yang kita baca, insyaallah dilanjutkan di pertemuan yang akan datang. Subhanakallahumma